Hello, ani. Akimdoh ana le, chu hi Pathen a kona kipana le lungmonna lhangna inei pau chu hi Pathen thangvah in ahi. Mihing gam a kigel a le, tuchan, in kimapui dan, lungkham lungdon um chai in. Ahivang a Pathen mapuina ijal in, kachol le, ahilou le, atante, tilou in, ichol lou cheh cheh in. Tua hi hung kipan thah ding, hung pan pan kit. Eiho le chaina le pao na mi tua hi, hung kipan gu hung lai hi. Tua hi tua pao na kipan sa in, athah beh a hung kipan ding hi. Hung pan pan lai, ichen gel lou ding hi. Chule, ijat ma bang in Pathen in, thil ijat kai lai confirm in bol iti jeh u na. Jan a kipa um dan chu, ilungdon ho tampi suhhapi tin u chu. Adih a, ate kei cha pan lou hai kei otcha man hita, kan otcha man na. Ipi jeh ham itile, Pathen hi sumang pepa ahin. Itobang lunggel nanei a, itobang kigotna nanei a, ama nahe in, ichan geiya pan nalah ham nahe in, hiche chu kati tuh chan ahi ti chu. Thil dang a, iva kona, iva kilo sang chu. Akiti tuh chan pa chu ahi ti na, ahi ti na pha chu nin. Hoitah a kholpi ma, hiche dungjuia chu tu le phattheina chang ding nahi ve ti in. Hia chu tunia, ipan lah nau, athon hilou beh ding ahi. Akap um ma hung ho jong, a prize sang cheh ding ahi. Ti sila hung pa sa nom e. Ahung masapen a hung kin sa mo e. Ti si pu ho la han pen ma ti ti. Ata hung hung ji. Mi ama ji che sa le le ji. Anga ko phat le hi phat se ji. To na sung ma hi le le ya. Au chi te phat le. Yo, hi mi su tu ba ji. E ya la le. Kipa um na chi tilkhou te hi. Niseh a, abang bang hin lam ka ta, Champhai lam, phai lam a, pa nai ke ma hung hung ke, ahan ta ta mo. Khatvei kan tu khai. Ka gari dim chana chi kan lo to to le. Test ngan chang kan ke ko, kong ke ho to no ka sa dan dan chu. Ei suma le jing le. Mihing ko ti le, hoi a, hoi ta hi ko, hoi ta ma ti cho ma lo na. Inu, ida, um lo ma, Pathen ko no, ida ya chu, ti um chin ti, i ki khan lo le, i chi le, i ni lo le, la, hung di, lo ma, ta le. Cha ta ngai na pa su, Pathen ngai na pa sa. Kipa amen. Tuni hin. Pathen in mai pui dan dan mai kimansah diu hin tin. Tao nung ding hi le. Ka vang a phai, phat hi, ning jat in ning gun pi. Ka kipah e. Ka lungthim a tampi um in, ipi lam pang hi, kitilkhouna kinei ham, ahilou le ipi lam pang hi kitao le pha nem ti kei jong ka kigel in ahile. Atheng theng a chu kigotna manchah na um pon hijongle, Pathen. Phat jouse le Pathen a kati jing in. Ahung din jing hi Pathen lhahna sunga. Amasa hin taona inei na diuva, taona ikem ahin. Eima chang cheh, kikhonna le kilhanna. Nei jong, ina nei tah diu ka tahsan, nei jong, tuni a tum peh a tha peh a. Chule taokhomna pang ho. Online tah tah, taona ho tah tah. Eima chang cheh a dinga, eiho dinga hi. Tum peh a tha peh, i kikhol ma, i tao diu hi kan deisah peh ding e. Hiche tah chun, ka seinom atam e. Ipi jeh ham itile, chihna thepna, hetbina nei tahtah, kisonpi um tahtah, atahsan a kona jong, atahsan lou a kona jong, question thudoh tampi katoh uvin keiho. Hiche ho hi, iti ilchihna pha ham ti chu keiman kagel khoh pen khat ahi. Chuna ding ahin, eima ho kikhol a, eima chu ipi dinmun a, ipi ti ham ti pa hi. Pathen angsunga tunin kikhol ding nei uvin, kilhan theng nei uvin, amasa tin kan deisah. Atahsan langa kona lungdon, ale lungdon ho hi ipi kit tam tile, iti lom lom a chu nangni hi, ipi chihna, ipi thepna nei u khat tou ham, ahilou le ichan gei in, ichan gei a hichihna thepna jilna nei uva hichan gei hi hung thei hiu ham ti hi le lungdon hi chu. Atahsan langa kona na. Ahi tia, miching mithem tah tah. Alungdong tampi um e. Chuin kasuhchen nom in. Atahsan lou langa kona hi question um kit e. Hi thil hithei na, Bible kitoh na, Bible kihel lam kha ding ham. Ichi thil kha ding ham ti ta. Ajat jat na mai ta. Hijeh chun, eima mihem chihna thepna ve ding hile Pathen in eimangcha ponte ati ti kei hi. Hengkang ei heng ponte, mang eimangcha ponte ti hi themtah a tunin nangho masanga kasei. Abang khat in achih ji, athep ji, aphat ji a Pathen in ajah ham, ahilouleh hichan a hi Pathen in amin pha a, hichan gei hung ham tia lungdong jong um thei tin, hinge. Pathen jal a ijakai, eihatsah pa vanga ijakai bol thei kahi ti ma koma chu Pathen jal ahi soh kei. Chuna hin, adeh dia tunia hung khom ho, ipi ti igel diu ham ho na. Mihem lunggel a igel a chu lungdong um tah chu ipi lom lom ahen, ipi lom lom bol lou iti nei thei na. Hiche ipi kabol pa, ipi kahe ti chu neo anung khan tah lou nom. Ima kahe lou dan pa chu. Pathen in mihem hi, mihem te dan, Pathen te dan hi, ahi lou dan hi. Iphatlam um leu chu. Lungdon um leu hi. Mihem te dan te ding le, adeh dia kei hi, lah talou, man talou, mihem kahi uve. Hinla Pathen in, sunglam ve Pathen. Mihem eivet dan le eisim dan pau hi. Ibang phat nau le pen hi. Chuti chun neocha. Chulai hin, phat aum le, tulai hin isei man ji poi, council la phat aum le, ana kisei jin. Lai khat vei, kana sei ding cha, kilom in kahe, tunin chi neocha khat, highlight kan bol nom. Lhagao kalbi, lhagao a khan ding dan pa hi. Chomkhat in jil khom ding kahi in, hesoh kei jongle. Alhangpi khat lhagao a ikhan ding dan, lhagao a jong ikhan ding dan ahi ti pa hi tunia. Neocha khat, ivet kha ding kan deisah in, lhagao kalbi hi. Che kimu phalou ding ahi, ahin one, two, three akibol in. Kalbi, number 1, number 2, 3, 4, 5 ti hin. Hiche langa one, two, three, tahsa a hi number isim a jih teng ule hitia hi isim suh, ijih suh chu na. One, two, three, four, five, six tia hi ijih suh uva, isim suh ahi. Akibah lou dan chu lhagao lama hi kalbi hi, hitia hi number hi kal tou thou hi. Che tahsa le lhagao kibah lou na mai. Lhagao lama hi kisim tou hi, kikal tou hi, tahsa number pa hi one, two, three tia hi jih suh. Lhagao lama hi pa one, two, three tia kal tou hi. Che kibah lou na pa chu hi. Neocha kitilkhou na ding kan tahlang nom e. A point hi kidoh thou leu hen, tampi isei diu, isoh peh ding hi hinla. Alhangpi a ichi ding dan khat chu kan sei nom e na. Che ipi ham tile lhagao a. Amasapen a lhagao kalbi, amasapen hi ipi ham tile. Ipi hinte ti diu a. Lhagao kalbi step number 1 amasapen hi ipi ahi. Abang in taona. Nge, kipa me, khut beng te. Amasapen a hi ipi, amasapen hi ahi. Lhagao kalbi, step number 1. Abana ipi sim jing ding. Ipi thah jou teng le Bible sim jing ding hi. I lhagao an ahi. Tahsa an neh lou teng le an mol a le kichao chu i tha ve chu. Chubang a chu lhagao an hi Bible hi sim lou teng le lhagao a kichao ding hi ahi. Athumna hi taona man jing ding. Taona Bible sim hi khan thei lou ding ahi. Athuneipa hi kidoh ngai, keiho hetna chihna het lou dai ti pon. Taona hi mong mong ijakai a poimo ahi ti heuvin. Tunia taona apoimo jeh a taona kikhom hi ve. Tao dinga kikhom hi ve. Chulai hin het ding a khomtah kadei khat chu ipi ham tile, Satan in adei lou pen khat chu ipi ham tile, lunggil tah a Pathen toh ikihou a itao diu pa hi Satan in athoh lal pen, ahot pen khat ahi ti chu na tha gel lou ti kan sei nom in. Adei lou pen khat, ipi na meng khat ana nei tah min lungpum a, Pathen henga atao a, Pathen toh akihou ding pa Satan in athoh lal pen khat ahi. Hijeh chun chulai mun a taona mun jong hi angle chom chom a Satan in attack abol chu. Tuni chan a hi attack chom chom personal. Ahilou le, ahou hou iti ham, ajong hi demna, ihuh teitei diu taona hi chi jong lou teitei ding ahi. Satan a kona manchah jat chom chom a chulai mun hi attack um e. Ipi na ti le chu taona hi athoh lal u chu. Imit chang taona imu chu. Taona tha jal a damlou dam thei chu. Taona jal a ijakai kikhel thei. Taona in thil abol thei. Nan jong isa. Chulai mun a katao a le, achom e, ahilou le, ti hi experience, feel soh tei khat chu ahi, Pathen thangvah in. Chulai mun a doi le taona athoh lal pen chu taona iman uva Pathen henga gotna Jesu min a ipeh teng ule, hiche chu athoh lal chu. Hijeh chun Pathen in chulai mun a tao khom in a, lhagao mei hi khom in, tia thupeh anei chu, hiche taona lhagao mei mangcha chu ijakai kabolpeh ding ahi ve chu. Abana hi, alina hi ipi hung kit tam tile, houin kai. Mite ho toh Pathen houkhomna kiloikhomna jong panla ahi. Abana hi, ipi hung tam tile hung tou chalchal in thilpha bol. Thilpha bol. Hopsong maicham kiti ho hi. Hung tou chalchal ahi na. Achi ding lang pa hi, kikhen ding lang pa hi. Lhagao a kikhen ding lang pa hi. Hichan gei hi, meng khat an pha ding le. Ama lunggel a hi, ipi ta, hichan gei kipah ta, mi hon nangin pachat ding, in phatse ding, pachat kichang tan te, ti dinmun hin ni chu. Kipe phat ta, Bible kisim a, kitao a, houin kikai a, som a, maicham a, maitah kitoh a, pachat kichang tan te. Chulai tah chu ipi hung lhung dem tile, koi pachat chan mala la, abana ipi ham tile, alut hi cross put in pha le. Cross put hi nom de ba. Nom lou be he. Pachat kichan dem tai ni lai tah seisetna, japina, demna, nasatah ichunga hung lhung ding tina ahi. Hiche hi mi tampi atan dan le, mi tampi lhasam a ahaina. Hiche lai hi hung hi jin. Jesu Christa in eiho dinga cross aput a hung sudei lou. Hiche cross put hi. Ai ni mun ahin kei jong. Asatah in loupi in kum gup kum sagi masang hitan tin. Chulai muna kaseina jat kha in um diu hi. Khatvei Maipi toh jingkah khat mei chu a kache ham hi. Jingkah, mei kha hung kipu kha ta, mei tam tam hi. Basket ni kakhai ma hi mei thang in. Bazar a kon, Sahlang bazar a kon, kava le le hung le. Masang lai, kana gundat lai a, kana chen khompi. Ka Kaloi ni, nungah, thei. Mi ni, amani, ame chuang hung chu. Amin kisei le he, hung chu. Sei lai ding. Amaho ni kichi mi phai, thingtang lam nungah ho na. Ai tu si lam ka suma ti na le, ka kop tu le le ho. Nungah kul mi kichi ke ho. Cho mi amu hai a mi kichi. Mi amu si kha na sei tu ji ve. De za la. Amani na ka kichi tu ve le. Khat nu le tulai khantou na ma ta ka ti. Ipi ti, ama smartphone ana chai. Smartphone ana chai a. Chai YouTube, Facebook ana vet na le, Pathen na kitoh a, na kitoh a, ana mu. Ana mu a, ana kipa, ana kipapi a, ana ngaisang a, ana mu nom ke. Me, me na ana mu lou e. Tu ve a nung hi kidemna hi beilou. Jan hi nge lam ka ja. Ka bil ti ma ka ja, ka ngai. Ngai le lou ke. Pathen ka lungthim a thu ham ka kithu. Oi, pi ni nan sei ti chu, kei ka la hap ve ji ka dang ka. Ngai ma ma ji. Nasa ma ma so. Ai ma ma chu. Ka ngai. Ka ngai tin, abang lai sa hing ka sa. A hing e, ka lungthim a chu, na sei ding nai, ni dem ding nai e. Ka hina chan na sei lou nai e ka ti e. Ka na sei dan sa. Ka im ti ko. Kiphalou chu. Mi pha ki. Ka na sei dan dan sa. Ka na um na me me a sa ni het, si ni het, nan sei te tu he ya su. E le ho sa tu cha na he. A lu pei na lai so. Ai, ti ti ki ta sa nam ti na lai so. A ti, a ji chu min. I chon sa ni kan sa mu ya si mu ya so. E mu sa. Ya sa si na lai so sei ba le. A bang ka na sa sei lo ka sa. Ka sei thei lou um chu. Ahivang a sei na bang chan a sei lou lou piu. Ka sei, ka sei pe sei, ka sei na chan a sei lou lou chu. A pho dan chu. I thei ni ka ni. Ahivang sa bui ka sa ni piam le, ho nam te hi. Mihing khat chu. Asena jongle, ase kiti tin, kidem tin, kisei sei tin, kikidem tin, kihot pol tin, aboipi ding um lou chu. I chu pul a hu to le hung ti. Chu ase mi hung i chan chan a tang dan kai chu. Kana hol mo se hu to ding. Chulai advisor pu Pastor Lasi and all in again le si. Ama mi phai jin na. All la in again le, in again le si na ho pi pi si. Achaina Pathen chulai evangelist nu nei su tu. Ama ni Kashmir ti ko le. Hiche ka sei tai tai ho chu. Hiche ma a chu chu ma u te ni ka loi te ni hi. Hiche mi chu. Hiche ho ni a chu kei chu kila um ta, kicha um ta. Ahile eiho na mi a ko na chu. Mi khat chu ahung kisem phat a, athilbol se anung a alung le. O, aphatai ding te lou chu. Tahsan thei lou ti. Ka te het sa le chu. O, chu ka ma na si chu, tu na kisem ka na patan Pathen na tong ta ai lou le. Thil se a bol ta koi kipa ti a me ti um thei lou chu. Kipil ko na encourage ngam lou na. E ti le. Su tho tho le ti ti hong ka het a he. Hiche hin phat nom e. Imu mai mi tam mi ti chin chu. Acha mi an phe pa ma, an ma, ma. Mi la chu chi bi mo chu. Loipa, loipu. Nei hin ko ti ka na mu en. Pathen in na manchah dan ho, Pathen in na natoh ho kana mu in. Kidang kasai. Hallelujah. Chutah a mi hi, keiho chu, na koma kinai ngam lou tai chu. Chutah a mi hi pi chu punya, hichan geiya na hinkho kikhel a. Pathen Pathen natoh a Pathen in, hichan geiya manchah midang kasah a, kahin kipah uva, kahin ngaisang a, kahin munom a, kahin lo a, eu ding ki control talou na. Chibai hung bol chu, kakihei chu kamai a nu. Alung chu ka hiti bol ding tai. Kakipah. Abana hi, kakihou chai na, chibai bol na, chibai. Aloinu hi, neo lim lam ngal kul di ne. Kom thim ke ke ne, michil ko na. Sa ko ko, chi ta ko ko e. Ki ma ma kul. Ama e kul a kan to, ana na jo je lo ni tin. A phone choi pa na ngai ke pa. Ti li, ti pa na ngai. Koi ki ke na, ki ke na, na he man lo na. Lo na nam pe, nam pe, lo lo che pe, a to be, kong sa, a pe be, a thum be na si pi na ne, ke hong din do, ke hong su sol sa pan, ke ka ba na si ka de sa. A lung chin mong su pe su. Tunia bang ni chan ke mu su ho long, i mu hai ta la. Na si be ni ho ta la. Ke ka ma sa. Oi, pi ho, oi, pu ho, ni si be ka bol le. Chin na ka bol le ti su. Lai pa bang mun chan nai sa. A thu chol chol ka bat chol ke ang ka nga ke. Ai, le sam pa le ka an ko pe. Ko na an ko pe. Ke ang ka ka ka. Ke dal sa ka he ka sa ka sa ka nga sa ba na. Ki ne ka ka nga na ka lo. En an ke lan ba le ke mu sa. Ei mu ma hung thei jal dem ti ti koi hung la. I mit kan sa. Kile ya, mai ya, a be ba ma don ta. A lo be ni. I ma ne koi ti, ka ta sa koi ti. I ma ne koi lo. A kipa lou dan kati ni hung gel na. Khat chu nai sa ta chu ve hung bol a. Pathen jal in, a jing a thai tao nom kimansah a. Keima tah in ka tao tia, sa nei na ding a. Ana ki, ani ka thum chu a hi, an hetsah chu. Pathen jal na ko tai, jal le. Amani chu koi tum jal ding a. Khat tum sa di so na. Khat ma sa fi a ka. Da le mi ti lo. E ma ti. Ka lo sa na na. Pai mi ma ma ba ka chu. Ka lo sa na. Ti na ko ma lo. O, cha cha ngai tai mu ti ngai le sa. Ipi ki bol bol na. Ma lo le. Ka hung ai. Hung pa to ta chu. Na la te ko te no ko man ti chu. Te te chu. Ti ko jing na. Ai le. Chalai ta chu ka sei ko nom chu hi chalai chu ai pa ni ho bi. Hallelujah. Cross put ta pha hi ti ka lungthim sunga hetsahna um ta. Oh, hiche chu Pakai. Ngaidam ka kithum chu. Pakai ngaidam e. Hiche ham thu ding chu na. Hiche hi ham. Ka kipa. Hita chu hung kichal chal a, hung kichal chal a. Tunia hi. Keiho jong lou, chaleng a chaleng kilung lou hi sopi te ho. Nikhat ni chu la ko lou hiam na. Akum akum a sim hung kha sa kam kam a te ja la. Hiche pum kal la chu a kah ni le, ma le na te. A kah ni le. Kiban pe tha, kiban sop tha, le tha le mu na. Kipe tha le su su na kisu ding ni ko pha hung hung ji su. Chu chu. Hin thu bal kai. Tampi hahsatna. I thu pau se, cross thu pau se se. Tuni na man jong. Pi thu so ke lo ka ta se ne. Hiche cross thu pau hi gal kai lo la, a kichal thei lou ti ne chu. Pathen in asia le bang, a pa pi ne. Tuni ke ko de ne. Ka en se jong ne. Pathen ko na ko ta. Yo, chang khat lo, chang so ma reply ko. Ai, an se la. Ani a chu masang le ka pon de. Ai ba ka, ani a chu. Kidang ka sa dan Pathen in bal hung thei na thai chu ka tin hang ma. Ete kum ji chu na hi puni ni na na. Ai ba ka. Pathen jal a chu. Oh. toh jou theina tha Pathen in pen, nang jouse taopina in Pathen in. Hiche a hi thil soh tam tile, aphotchetna hi, thil khat i kitilkhou thei na ding. Masanga hin, masanga jong hin mi tampi pi kana umpi jin. Nungah jong hi nga chang gup chang pa ji chu. Ka umpi lou khat na, na le na mel a mel mai. Phai toh a khu kikah a chena u, a lampi a jun a thah pau le, mong phung bul khat a thah pa hi, a in a chemte chun tha hi ngan bol. Lai a an pui u, an lungset a pui ding pan ka um den sa. Sunday ni khat hi, sun ni sat pat tai, common room a ka tou, oi pi khu kijam ahi. Mai te in Pathen thil bol in te. Chipat ta sa manu hi, china ho hung bol mai te an bol ta. Kan mai so. Be te lo le na, hoi pu le le no zau tin. Ale na me thiu sa tu bol na. Le le na tin, sai promoter pu. Chule, ko rom dang ma thang bol ho pe tu ha. Mi li mi nga ngan tu. Sa ha, ha, le ha, ha, le ha ni mo. Sa hi, sot chin ha. Tiang ka chi te ya. Ka nei pe, oi pe ka thong ka khang ko lo. Ka ma le, mun so le le ni. Ka tia ka kichol sa ba ka jut pe a. Ma chunga ko kan ja, ka on kan nei a. Kan nei pe a pe ni. En ka na. Ka ko ta ka chu pe ka kicha tan tan chu. Nin nai ni na ti chu. Nin nai ni. Na ko ta to en asai, asai, jing, a kichi tan tan chu ni chu. Kidang ka sa tan na. Ka lungthim a chu ka loi ho het lou a stage ka lungthim a chu kana pha. Pathen kicheh tah a kana het lou, kana nei lou lai a ka hinkho chu itobang ham. Satan ho chun kei chu kichehna anei. Satan ho chun kei chu lungdam madam in atho chu. Sei kei kei kisei le lenna kana jang chu. Lenna sunga ijui chu. Kei lang, kei tu mo hai. Ai, ganin ka kihou mane, evangelist mo to. Ama tu thil mo, an pha sen, kei nang ka sen. Pathen in na jil ki man lo na, ka ti. Ka mi tu hung po chu. Ama mi thi dinga, ke, ani kipi. Thani bou ding dinga hospital a kona, in la an sol. Athina ding, ama, thakhat a hat ta le thani ho dam jou inte ti an sol. Athi ding ana. Ana. Kita ta, taona tha jal a Pathen asuh, asuh. Adam am tapoi ti chu, ka lungthim a adam am tapoi. Kijan ding thil dang dang am tapoi ti chu. Chulai banga hi, gam dang am lai bang. Mi tampi pi kha nau te leo kan ti so. Kom pi si kan ko ko min nei pa to. Baltin khat nan la te ti. Baltin khat in do pe min. A ti a ta si tu to ba ma ti na tao na nei pa la tao lai tao a sa sunga ko na hi. Hi ti la pa nong ti lai. Ana le? Ana na pa si sa sunga na na to na lo na ji na to. Taona tha jal a hung khen jing ahi. Hallelujah. Seta. Ka ga vui doh sa. Hichea kona chu hung tam toh si. Che ham te le. Pathen in tunia hitobang amansah nom jeh a bang che. Hichea kon chun ana damlou ngailutna hung kive. Hallelujah. Hichea kon chun mi ka kidah, ka kidah thei tapoi ti chu la. Pathen in mi training ape ji chu. Amang thina ding chan training Pathen in ana pe. Tunia athi ding, adam mo, kina um kha, amun a akhoi ngamna pa, abol ngamna pa chu Pathen in training ana chaisah e. Kei jong ka gel a le, tunia hi, kina ta ka hung vah lut chu, kham thei. Addict, number 4 addict, zu addict. Khat pa bang chu acha atha hi, ajinu cheng te ka do da. Achate tha ding ko. Ipi abol ham ajinu. Chena ki en bul hi tu. Alo le ji mong mong um lou, ti ho ta mong ba lu ji. Tunia ka ki face pi hi, Pathen ka thangvah. Ipi ti ham ka ti le, ajo a ka setna pa la sei ding jou pouve ka ti chu, kana set dan dan chu. Kei jong, this training chu Pathen ina chaisa e. Ti ka hi chu. Hiche chan chan chu na sulam tunia thilha doi le khao ho. Hiche nia ka gel lou chu, ipi ham ti le. Masanga kei ina dal le le lo, jan kho a ka imu thei lou a, dip ha a, kicha a hinkho ka man a, vel ding helou a, kicha tah a hinkho ka man ji. Aha, ame, aha, ka me te ti ve hi. Aha, ka kisei thei lou. Khatvei hi, hin sei ngen na, bas. Abon in kisei siang pon tin, ahung kipat ni lha vang hi, phai a ka um ahi. Ka umna in anoi lang khat a hi group khat pang, asang lang in khat a hi group khat pang. Computer screen hi ti ti hi akitu ma. Hichea chu ivet chu, kicheh chet, ken kakimu chet, ken atho jouse kajah kit chet. Vai chu control bol chu. Kamit neocha kaphat a man si. Kajun hung so lou asi. Jun jong kithangam talou mi le ta. Jesu jong kithangam talou le ta. Imit aphat lou le mi asi, imit jong phengam talou. Amut ji jang talou ka kan te. Ibol nau sa. Film hi a ka tho ka, ma sa ong sa ong nai lou. Bol na na chu, na sa mo. Hichan geiya chu, ka chunga tha na nei u chu, ipi ti ham tile, hiche laiya, abul, amasa ding pa hi na masa talou chu. Pi tha ti pa hi na. Achu Christa hi na nei ta na nei lou ti a chu. Iti, ichan kipe ka na bol a mun tin ka na pha, ka kichihsa, ka kibol kisa, ipi ka he ka ti vang chu, Pathen ana pan lou dia chu ahomsa chu. Ahomsa pa chu amon, ahomsa chu kichepna nei chu chu. Hichan geiya chu amon kichepna ana nei pau chu, ka ga nei pei a, ka ve ngam poi, asai nin nai hen ka kichai, ati. Ka loi ho het lou a kei ka lungthim a kana va. Pakai, itobang tong lou a nei ngailutna nei lungset ta. Ima hilou kila um ta. Athi hon kei nungdal madal in atho a kichepna nei pau. Tunia, hiche khut theng lou na ja a na suhtheng a. Ka kichai asai ati hi. Alungpi sa ati. Nasatah in, hiche muna chu. Atho la mo, atho la poi. Pe. Ngaidam kithum ni, ijat na mo, 15 mo pun me. Apui ngam ding le, katha le, akichupi ma. Jesu mina, kasuhgim uva, sma kau sisi kan no to wa le. Hung dam, hung ding to. Hung kichom se di tha. Oi, pi hung kitho do. Lipsia. Ati ta ta. Pathen thilgon he kati sa. Israel pa ta chu. Israel pa ke ho ling khat he. Asaina touna ho toh a, mit tol le mai na. Achaina chu, kam ka le ni. Mit tol le mai, kam cha cha chu. Ka kichai chai a hung ding toh a, che pai man se, che pe mo la ko pe na me chu. Pastor ko ni me sa bol jan ni. Kingailutna vetsahna hi na chu, ko amen ho na. Amen ho bol mo be, che pe mo la an me cha ke na. Ka pe che lo la. A kya ki da, ai na ni. E ma se. A chi no ma chu, evangelist mun, ka ke ho na se. Ana sei doh leng. Thangam atong na hina ngai chan chu kipalna hahsatna nei nem kati kana sei kana hesah lou ne. Hiche tesi pu chu. Nang chu a lamkai hong e. Nang na ju le le hong. Nang dem a hong e. Hichu. Tuibong la nung, hotel la nung, salon la nung, mong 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 kong jouse a, hiche pa ka kai het lou ne, sa hong ka sa ngai, ko tu si mi ti ka te, ki la hong ta, tahsan thei lou pi chu, tahsan thei le. Hiche pu kai het lou ne, sa hong, ham thei bol, business bol, mi tu dang lou, chon thang hoi, mi kichi mai bol le. Ginchat thei poi, tahsan ding nge poi, ka hesai ta chi chi na sei sei le le lamkai a tong. Ana seidoh hen, ana lethuh hen le, hichan chu aum lou diu chu. Pathen kana ngansi khah uva. Pathen in aphatchan puilutna, Pathen in aseipeh a ahilchen ahi. Hallelujah. Itahsan tah tah dan ka, cha kon ka na ka lou lou. Ka patai, hepu, hepa. Ni sei sei ta hin na. Ka la ti lou pi. Ahivanga, tua ka koma ka sei nang chang khat kei sei sei nang thu ka sei ta. Thing kia nan sia me. Pathen in ahil phat le kicheh pi na. Pathen nan sei ti. Eiho i um jou jiu chu. Ni khat nan sei le, bar le le thu kei kei ma o, i pi pi na koi koi ti ne. Pathen in abol ding, abol man ji lou tam kati chu, eiho advance jiu na. Pathen in atoh ji chu, Pathen in ngansia na. Pathen in vai ding e. Ka kipa dan, tua ko. Kei pahcha va le, ka sa le le. Atahsan na, na ti te ta chu. Ani ta ka ka mu. Oi, ma se yang le lo. Atah ta he, ati le le te ta chu. Pathen ta ban na. Ani chu Pathen in ahil phat na chu kicheh uva. Mihing sei sanga kicheh. Ame te se na ka na. Kam ka le wa. Ana kia na le, ana sei na pa to la, ani na mu pa se bang lo so. Christa ta le. Cross put chu in khel ding le ipi ham. Ong in tina le, asei na hi miu dan te le, tunia, apoi poi than so ke chan mo so ke piang te le, Lhagao mi. Mo ni le, ichi ka chin to ding le, mi hon na ni Lhagao mi khat ya nan mo ni he. Eiho la hin ken nan piang na kamu ha ba to ta le, eiho la, eiho la le. Lhagao mi hi tam tho su. Asung la ta ma le ma ba si he ta na. Oh, hallelujah. Lhagao mi hi tam a hi tam chu. Ai, ai, sanga, ata ta Lhagao mi pa hi hi ngam ki chu ne ki ko le ka he. Ta ne chi. Chubana hi miu kichan la agitna pa hi, Lhagao mi khat chu, ichan jong pha ding le, society hi tah tah, houbung sung hi tah tah, ipi hi jong le, lamkai vaihom a pang thei, hung hi ding tina hi. Tuni, inam sung le kiloikhomna chung chung ho hi, Lhagao mi ho hung lamkai le le le, hiche sanga kikhantou a, Pathen in ilah a natoh ding ahi. Lhagao mi ngaise lamkai na. Kavai kau ding. Akona i miu kitam le Christa sepai khat jong kiti ding. Dinmun hung kihung ding tina ahi. Tule bonchauva Christa sepai khat hitauvin. Pathen in ngansena eipeuvin. Adeh din jang ma jong. Ei. Aja a, chutah phongdoh ho, phattheina peh ho kiti lou pi na. Aphongdoh a kong ho jong, chan thum a kabe le, sa le le. Ahung ho jouse ho kaphattheina chan le le chu. Nangma panlah na dungjui cheh a chu kaphattheina nachan diu kakoipi nauve, ol mo he nati. Kakikitna thon ngai poi ti so. Ina nga na jiu a chu na. Thon lou ni. Pathen kitepna tuchan a thon lou lou e. Achaina ipi hintem. Nan sei ti diu a, achaina pen, asotna ipi hintem. Kagam. Hiche jou teng chun Pathen koma toh phat man, lallukhuh kipana isan diu ta. Hallelujah. Tahsa sepai hon toh phat man asan u hi, medal, promotion. Chubang a Christa sepai hon jong, Pakai dinga itoh phat man chu Pakai koma lallukhuh isan diu ahi. Hallelujah. Tuin, ajo kasei bang chan hin le, na number hi ka kasei chu. Kaltou, oh, Lhagao sepa chu. Kichal tou tou, kikal tou tou. Eiho mite hin atamjo hin tuni hin ata le, Lhagao a kaltou ding pa hi, abon a ani hi ahi tahsa number pa imanchah dan ma kilang ta. Tahsa number pa hi hung kipat pa imanchah pa le, ipi kipat kha bang tile, number pa na chung bang a kipat si, hung suto. Khat nai bang tile, kipa ma lallukhuh kisan to i hung su ke. Ti tho chu. Kipa man pa e, kipa la lo ding te so ke lo. Nga kiu chu. Hung kimi pha. Ki ya. Ki nom ni. Hung sukhum kum vai ta chu, Christa sepai, lamkai vai ho kang kipang kum. Ama lhagao mi hung sukhum kum va. Pop song mai sang wan pha le, suhcha dinga kigel jong um. Houin kai, taona Bible sim ho. Hung sukhum kum a chaina man pha chu. Houin kai, houin kai la man pha, cha, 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 cha. Bible sim la man pha su. Achaina langa Bible ahin sim sim le pen pha lou, kona ahin kisim lou. Athi kona pen pha man, ma tam them. Abang he pen pha man lou, athi tampi um. Ikilung tun pha. Hiche hi lhagao ma Christian bun man nau kalpi. Ikhun ichun u, imacha dan pau chu neo ipi ko te neo kan sei din. Masangin, pasal kanampi hane. Thinglang lam ho, tui lam ho. Gang sung pa hi. Gang kasa ma kiang kati ja. An pui lo chu mi kam tam mi phal ho ko chu, kiphal ko ho ko na. Phal la phal la ching kam ching. Thip man do cha hong na pa na boi na se cha te. Chong pa thu kisei man lo. Ama chu te hong lim ni. Nge, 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 pa tai ka kau ki han le. Ama hi nungpui nge, sin no ka ke lo te no mo mo chi ka nungpui va i ka ti lo. Ama le mun lo kan thil cho kai ko kan kai to ko ve. Aha te se ka zo te te. Hilai a ko na i khel na ne a dam lo a le. Last a chilai kan ve ve. Kana ong pi ki mo. Pathen jal a, ani kipon tho tho ta ne. Kanung gel le. Tua ka map sa lo thil tam pi ta. Ka um pi. Ka um pi le, a um ya pa na su. Ka um chan sa le. Ka ta man mo le. Ajing a ta ngai sa mo pi su. Pat pa to na khat na kido a. Ka bang bang sa ma ko na ko na ho pi lo. Ka se na ko lo. Ka ti du, ka ti du. Ka ti du na pi sa na ko lo. A ta pi lo sa pa ne. Ya we ku ku. Na lu ka. Ka su chi. Mai sa ka si mu, ban da ka si ka ki hao. Ka si ki tol si training. Ka pe jiu hin. Achu, ama pa hung sang ka sang jiu ti lo, hung sa lo, hung sa lo. Aba, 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 hapta khat hung chen, hapta khat jo ama he. Kisung ku teng. Ama cha khat. Ka dam tai chi ta ngen ti, so nai lo. Counseling a ka beng ka. Ama he la se tun ba, Pathen cha kai tan tai, ba, sa ma di ya ta su. Kei jong chi ta ngen na na. Ka dam tai, ti kibol bol dam chu nai a, bol de tam in. Na boi, na ba na lai, ti khat hi um de na lai ne. Tua na chi na hung boi ti na lai, ti lai, boi na lai, ti. Kisung ke chu. Ai le, le, ka va sol le. A chi hi, loi pau le, a lun na hi. Be, Bible ka kibu na. Ei ha, tu la na chi ta sa. Elijah thu la ho chu mi sei to kal ma lo ta so. Asa pau ki pua, Bible ko, ko na, a hang la mo sa na su, a ko ban ban na su, Pathen sia na wa ta sa. Ei, na tu ti na ta ti ki, a te, Elijah sa ko na chi, chi na chi, ana sa ko ni. Oi na su, yang la pha ni, ma sin na, ji sei mo na. Achi, achi, achi le, hoi la lam khat achai, jouva, in lang an le, chu tin lam, kho khat kho ni hin chut pa le, ati lama hi, kho khat an pha hi, chulai kho sa ma, abuina an pha. Abuina ngai ngai, abol ho, Satan ho, Satan bol kin ta chu. Ei, Satan jong hin, hichi hi, kichat thei, kichat thei, koi ki ahet mama hi. Hichi suboi thei, hichi kisuboi lou kun thei, ti amahon ahet lou chu. Khan te ti va ma chu. Achai ko na chu an su koi va le ipi ti ta, ja sa nu ta sa na. Mul ko ta chu. Pathen thusei a hung pa. Chu han lo me na boi tai chu. Hung kithang ta chu. Pathen a su min se ta chu, ama min se ta chu. Chuti ham i sei lou nom chu ti le, step aban ban cha i kal tou va, a Athum thei a Pathen kom nalhun uva, boilou hel a, Pakai koma nalung isan thei na diu a. Ikhantou ding dan pa kisem le. Ikinom behseh le thei, step by step pa chu jui te ti nai. Ama chu kinom behseh a direct a chu tam va le nai le, thum thum chu. Hichu, tunia, lamjot lai, kalsat lai, panla jing lai, hona, ichi mai jing thei na diu va, isei nom mai tin, enge. Keima hi ko thusim a kona jong, ipi ham, ilah toh thil kitilkhouna ti aum phat le, tia chu Pathen loupina dinga. Tunia, eima chan cheh ikibol thei na diuva, amasapen a. Hi, chu kan sei lou. Tin, kagel a le, kachihna umlou, kathepna umlou, kaphatna kahoina umlou. Ipi a tunia Pakai hichan a naman neipui a, neimanchah a, ti pan kagel a le, kei jong kalung a chu. Kakipah e Pakai ti jouse tin a kanei pon. Hichun tunin gel u te sopite ho. Ibonchauvin, eima chan cheh gel lou hen, tunia Pathen in ichan geiya phat pha eipeh nalai u. Aphattheina ho eijahsah u. Damna eipeh ho. Phattheina, puithei, sa, aphat cha cha kasuhtoh peh nai ve ti chu. Ikichoh tho diu le, ilo diu ta. Jingkah sing tho doh seh le, ilukhom a oxygen bill le ti koi cha chan le. Tujan a hijat na hop le, na chapa hijat, na chanma hijat, na jinu, na jipa hijat. Oxygen man na kipe lou hijat ta. Pathen in aphattheina le, angailutna eipui pau hi. Gel lou hen. Ichan keiva lom lou, ngailutna chu. Jana ijat chu, hiche, ipi jeh a ihung vil ham ti pa hi mi tampi boina hi chu. Hil thei chan a hil vang a cha boi ma cha boi thou thou. Ngailut jal a boi, adang jeh a boi, ngailut jal a. Hallelujah. Hiche ngailutna chu eiho mihem chihna i khol got uva le, mihem chihna a kholdoh jou lou ding, na chihnau sanga len jo ngailutna chu keima ngailutna ahi. Van mite hon aboipi uvin, vantil te ho, van mite hon jong hiche ka ngailutna pa hi akhol got uvin ahile, amaho khol theina chihna sanga len jo ahi ti chu nangho khol got got uve ti chu. Eiho chihna i khol uva le kholdoh jou lou diu tina ahi. Ipi jeh ham itile, angailutna chu eiho chihna sanga len jo. Hiche ngailutna alen behseh jeh a chu, achate, hiche ngailutna chu ihung vil uve bou. Taona khat na mang utin, chutah chun, kalungthim a la khat eisuh mama khat keima testimony kakitoh kasa uva le, kahina kavetna, kachih kathepna kavetna le, ima kamu pon. Ahinla Pakai puina le phattheina kachan pa hi kidang kasa. Hiche la hi. Ei pao jong ale toh, na Pu Vanlalsailouva, Mizoram a lasa minthang pa in asem ahi, asa ahi. Kangai a, kalungthim soh mama jing. Hichun tuni hin, kaloi ho. Neisahpeh uvin kati, koi pen hung kigo ham, kiging ham, kiging lou ham. Akiging uva le, hin sahpeh uvin tin na, vahse ham. O, kipa in, ama konin, vahse la, na ngai tin na. Kachihna, kathepna, than ding le, than tah kahilou dan pa, hiche testimony lai, kalungthim a pai pa. Hiche na ngai pom than jou le, Pathen in taona nei u hite. I tounau sot them tai. Ading nom mama jongle, kisuhhan tabang in, ana ding u hitin. Asa them jongle, ana sao u hitin. Hiche hanu neitah in ngai khom uva. Ana sa chai chai le Pathen anga, eima chan cheh Pathen in ipuinau, ivangphatnau geldoh pumin, kikol u hitin taona ina nei ding in kan sei. i kipah uve, khut ana beh peh ute. Lungthim asuhkhah suhpeh ding katahsan in, athu, eima ding cheh ana kilah u ding. Pathen thu le la ho e. Chuti pan chun ibonchauvin Pathen angsunga lunggil tah in eima chan cheh, lhantah lou, Pathen in eina uva. Nam mite hipin, Pathen henga kipa thuseina, eima chan cheh a ding nei ding, insunga ding le, eima ding le. Tao khom, eima ding tao te ding te, kihan themna, Pathen thangvahna, nei te. Hallelujah. Tunia, hiche na ngailutna nei lhan ahi chu. Vangpha kaisa, na min theng kathangvah uve. Kachih vang, kahoi vang, kaphat vang, kahou vang, kalhan ding, lhantah kahi pouve, lhantah kahi pouve. Nam dangte, midangte sanga, chingmo jo, hatmo jo, houmo jo, vaicha jo kahi pouve. Pakai, keiho hina velouva, na mi ngailutna katepi uve, na ngailutna jal a hichan geiya nachate nei dinpi uva. O, Epa, sihnei lang hi Pathen kahi, na min theng kathangvah. Nachate a nangma sihnei jing na min theng kathangvah. Nangma khohsahte khohsah jing Pathen na min theng kathangvah. Keiho vang lhinna kanei pouve Pa. Nangma phatna le, nangma chamkimna, nangma jema jem, nangma tunin na angsunga, nachate, kilhan theng, keima mimal cheh a ding hung tao khom. Tahsa damtheina kapoimo, hatna kapoimo, lhagao a nei sung ding jing, kabonchauva kataonau, eisanpeh uva phatthei eiboh diuvin Nazareth Jesu min in kahung tao khom ahi. Amen. Phatna nachate, chomcha kahen lai kei ti chu. Nangho chu natou khat kanei thei nai. Phat chomcha nei, Bible chang khat kahin sim nom e. Taona khat iman kit diu ahin. Jan a Pathen in a-o a eijahsah, eihopi nau tah ahin. Ephesi bung 2. Ephesi bung 5 na chu le. Ephesi bung 5 na chang 1 a kon in sim nge, chang 9 chan. Athupi chu kovah chate bangin chon uvin. Chuti ahijeh chun chate nidei bang tah in Pathen umchan jong iven chule Christa in nangho nangailut bang chun ngailutna in chon un. Ama nangho dinga Pathen lama maicham a thilpeh gimnamtui banga kipe ahi. Ahin, mihingte chonna dong tah in, jon thu le thenlouna, indang chule papse nalah uva kipapoh hih hen. Chule jamo, thumot sei, toh thanghoi, hicheng dong chu nalah uva um hih hen. Pathen thangvahna um jo hen. Ajeh chu Christa le Pathen gamsunga chu mi jonpan, mi thenglou, mi papse, mi lunghou, hicheng chu ima achan dingu aumpoi ti chu kichen in aheuve. Moh thu hom kiuvin koima kilhatphasah hih un. Hiti ho jeh chun thua nunglou chate ho chunga Pathen lunghan achu jin ahi. Hijeh chun nanghon chuti ho chu kikoppi un. Ijeh inem itile nangho khatvei chu muthim nahiu ahi. Chuvangin, Pakai a khovah nahiu ahi, ahitai. Khovah chate bangin chon un. Ajeh chu khovah ga chu phatna jouse le chonphatna chule thutah ahi. Pathen in inam pumpi uva in phatthei eiboh diu hen. Khovah chate bangin chon un ti, jan in chun kicheh tah in a-o eihoupi nauva kon in ina jauvin. Hitobanga hi thilsoh thei ham, um thei ham ti hi question asang lheh jingin. Isei ma bang chun mihem chihna khol jou lou ngailutna, Pathen ngailutna aleh jeh a chu hiche ngailutna chun hitobanga hi hung vilvanna hung toh ahi. Chule abang khat in khohe louvin, mothei thuin khohe louvin, ham lam ham jou louvin, iti khun thu asei, iti kitahsan dan tia bang lam bang kit in, hoitah in hung ding khat lang hin sei le ama lunggel jao ding ahi. Ahilou le akithem bang sei, akijat nei sei, ahilou le mang nei ho bangin amang asei tia, hiche sanga idem doh kit diu hi Pathen in amu ahi. Hia chu pa phat in, pa in kana um in, la kana tong in, cha in, mihem a kahung in, cross chan in katoh ding, tongchanna ho, cross a galjona kanei tai. Lhagao a kangin, Lhagao in kaumpi na katong in, hiche Lhagao a natong Pathen chun, tua hi vision jong hilou, gao jong hilou, mang jong hilou, hiche tahsa hi athi tabang bang, ama hetna imacha umlou lah mang kei a. Hiche chu athimsat, atahsa akamchan jeh a, Pathen in, O, Lhagao a, O ati chu. O a hung vil ven ve, hiche O chu ijat bang ingai u ahi. Hallelujah. Jan hia, akicheh tah a kidang kasah tah khat chu ipi ham itile, vah thu a chong khat hin chen nei nei uvin. Genesis lang ahin simsah chun, hiche vah chu ahin man pai jing in. Vah chu um hen tia kakou a le, kakou doh e, chu hung um e, kathu a kakou a, kathu a kaumsah e. John a sei le thu chu Pathen ahi ti chu. Hiche vah chu kathu a kakou doh a, kathu a um in hiche thu chu keima, vah chu keima, kei nangho vah chate nahi uve. Hichu muthim chon in chon le hi. Muthimna um bangin chon le hi. Hichea namei tiu hi nangho nam keu a ding lou ahi. Hichea nanam sunga hin salvah thei chu na. Hichea nanam sunga salvah thei mei hi nanam keu hilou a, vannoi salvah thei ahi. Pathen vah, hallelujah. Hia chu tuni ipanna na hi aneo hitapon, alen aneo, ateh athang. Athanpi a Pathen ihoupi nau, O pa, athu pa hi. Ihet chen ma banga chu. Nasatah a mai lama jong hi. Ipi itile, machal a ipi itile Pathen in adeisah, athunung pa hi. Ahethem a, angansena chang hoa kona hi, kithesa, vannoi het ihi diu ham, vannoi in ahetna Pathen loupina pa hi, hiche sanga kive cheh ding ti ni, ti hi eiho, Pathen in mopohna eipeh u chang ihi le, ti tunin isei doh nom uvin, chuti chun, ipi hitam tua hi maban ma. Mopohna lentah inei uve, muthim chon in chon thei uve, vahchate nei tauve, atia le, tuni a mopohna lentah inei uve ti hi, igel doh soh kei. Ipi ham mopohna chu ichon inun ikhan uva hi miten, in dah tiu in sim diu. Ei, GMFDI tia, tua hi, iti, adang a kisei lou chu, GMFDI tahsan ho. Lengdoh ta chu na. GMFDI tahsan ho kitin, GMFDI chu ahi nai. Ahivang kitahsan u chu, ijakai natong thilbol chu Pathen ahi. Hiche chu isempau. Vah ho pa kona ali pe, vah ho pa kona phatthei chang kimu pon lou na pa, vah pa chu. Hia chu ama hin muthim lah a chon, banga chon ding adei lou, vahcha ahi, vah a mite muthei a vah ding ti nei chu. Ivah u hi, navah u mite muthei kilam ahi. Tuni, inun, ichon, ikhat, ikampau, ikholhau, ijakai hi, mite vetton thei hiu nam ti hi, chulai ihon nasatah a iphul ding kati. Kei jong. Kathing jou poi. Athing jou koima ahi pouve. Hijongle Pathen in mopohna eipeh pau hi igel khoh uva. Hichea chu athapi a eiho hin tong ngai tah pan lah ding. Hiche hi poimo tah ahi. Asei a na gasei a, hahil a na gahil a. apha nai. Ahivang nachon chan in akhah lou le, koima neh thei lou. Kasah hi. Kamu ko khat um chu. Atamjo hi ajipa nomlou. Abang khat hi ajipa jukham sa nei ahi jeh a chance la um. Aji nung kel tah lai taona um man. Ahile Pathen houpina tuina pa chan phat a chu addict leu ta chu um lou le thei talou. Ache theina teng teng dinga chu permit ngai kit. Akhat pa chu lou le a chu akilah doh po po la ho poi kit. Abang khat le, hijat dan khat nang khuti le nache thei ti um ta. Asei um ta. Thupi mo thei ta. Akiche thei phat phat le tia. Bottle khat, bottle ni na hin dalha hung um kit. Abang khat hi chihna ahilou le hetna Bible a pansa ahi mong mong kijui khel khat jong ta mong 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 um kit. Miching tah tah. Abang hi hung kijep kol le mong mong tu na hung kit. Ana sa kit. Ivet na le, eiho thil them dinga kidoi ni o ban kamu ching a chu ipi ham tile. Nute ho ipan theina pen u ipi ham tile. Apona pona mun a mu chin, sei le sei them thei lou, hil le hil thei. Itam. Alunghan bana, apona bana chu. Amun a, amun a, hung pha chen ta. Mo ti yin cha. Amun a hung nom lou. Thubul pha lou, amun a, hung kibol pi ta. Koi hung mo mo na. Hiche chu, a last upai ti pau na, isei thei thei hung lian to ta. Amun a hung bol chen ta, hung bol chen ta. Pha chen ta, pha chen ta, pha chen ta. Eo lo, eo lo, na sei chu ka na. Ken kasei pa chu he la me. Ati keu le mi ho sang a he mo chu. Kachi he na chi na he ken ke ka lo. Apoimo pen material ni chi pian te la. Ko cha te chon mo chon na ti chi. Ane. Chon niam na. Ko la chi ho ka tao mo. Pathen na kimu chi mo mo hi bo ko. Iti ko vang a lunghang thei lou pu la. Athu hat ta, akidang, kijou ponte. Themna hin ko mang e. Masanga khaini mo mo mang kita, ko la ya Pathen ko ma ka tao ta, ata ai ta na bu in ti. Khaini mo mo ta, ja che ko ma pa ko la. Ichi vang ni chu khat mo me. Hichun thu ahin sei ding bou chu. Eiho i kho masat ngai tan e. Pathen ngansena ipe tauvin e. Khuti louva, hiche langa tha, pana, panmai, sepai, tuni khan le hoi, kikhel lou, mite la ton thei kilou pa le, mi ipi sei lou le. Ani thei lou ding ahi. Ipa hi, mabana. Gal isat nauva, imanchah hoi pen hi tani sopite ho. Hichun, hilai isimdoh ma bang din, motchonna ho le, ahilou le mite kipalna thei ahin poiman lou diu ti pa chu. Ani kipel cheh u hitin, Pathen in hichan gei ingailut nau le, Pathen in hichan gei ihoupi nau ja a hiche. Kiphut det cha kihi taule, thil dang hiche tahsa chonthang hoi lou le dang nau chu, Christa toh ikhel thei diu ham. Khel thei poi, aman vang imacha khe poi na le kei ni. Imacha khe anei lou, eiho hi mi thil ipi ding le kikhe chu na. Hijat kipe ding. Isopi ding thil ipi ding le hijat kipe, hijat kikhe. Pathen in nang le kei a ding ima khe anei lou hi. Hallelujah. Alaltouna, athupina, alitna, aloupina jouse. Vantil janel simsel lou hon avahchoi uva, atheng, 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 atheng ati uva, avahchoi. Vantil janel simsel lou hon akin bol dinga kisal sa. Ajan lena hon aloupina, athupina, alaltouna hon adan angap sa. Hallelujah. Athisan jong ape. Akhet le, ahinna pumpi jong itcha lou a, aboncha geiya eipeh u. Hallelujah. Aman khet neilou a, ahinna pumpi jong eipeh tauva le eihon, hiche ho chu, khaini ho, beli ho, nunna khan ahoilou chom chom ho le, ahilou le, thil dang dang toh, ikhel diu ham, ahi tapoi sopite. Hijeh chun Pathen in eikou nau hi tua chu, nangho khovah chate chon in chon uvin, eiti ahi. Chuteng le, hiche in jui kitoh teng le, ima nasatah a hung chal ding ahi. Hiti le Pathen hung kipah ding ahi. Pathen hung lunghei ding le, ima ban uva hi, koipi khat inei ve ti hesoh teng chu. Lama aphotchetna dinga, hichu chu mihem kiloupisahna, kihoitosahna, ansei lou, ikitilkhouna diu jong hi, ahi jong hi, apon ding, kei kakipah lam jeh a, adeh deh a, eima personal a pha pan le, aphongdoh hi vang chu kiphalam chu, thengtah sei. Eima hina ngaipha lou hon, eina bang tah a hi, kiphalam chu sei ngam lou na chang kinei ji, ahivang a nom lou hi chu. Ahi chat kasei doh tah a, repeat abol ding Pathen chu. Kasei chu kasei ahi, ti ding. Kapeh chu kapeh, peh chu peh ahi, ti ding. Ken kapeh chu mihem koima chan a, alah mang thei lou ding ahi, ti Pathen chu. Power ahi ma na. Kana koipi ahi chu, kana koipi, keini chungchang ansei kitilkhouna ding. Amani tahsanna ana kingah man a, Pathen na kana vet pha ngai chu. Hiche lai nikho chu geldoh le, chu kagel a le. Kaseidoh thei lou, kalungthim a kapodoh thei lou, thu tampi Pathen in ahin phong kan Pathen kathangvah e. Kakihet chu tin lang. Kakihou man a keini lang kakihet man chu. Kihet. Tahsanna chu. Adang chihna la kinei lou, themna la kinei lou, jilna la kinei lou, houna la kinei lou, imacha cha, imacha cha kilou, ima kinei lou chu. Kaneisun chu, kipeh. Um, kalo chan a, eiho hin, hahsa te ngai lou na. Um mai mai si lou. Ipi ti um ding, Pathen cha um a um ding pa. Um phat phat le, um hi bou chu ha lou. Abon a mani to sai pe. Cross chu ani khat kaput be na hung talou pi. Abon a cross gal jo. Tunia hi, keiho ijo le ke um ahi. Ipi ti um diam tile, Pathen cha um a um ding pa chu. Pathen cha um a um chu ipi ham tile, muthim chon in chon ahi, nati pa chu ahi. Pathen in reward apeh ji chu. Thupeh anei ji a, thutep anei ji. Ephesi bung 6 chang 2 lang chu chate ho. Nanu napa chon nana tia thupeh anei a, aban le thutep anei pi chu, reward apeh pi chu. Naphatthei ding leiset chon nahin pusot ding ahi pi chu. Thutep khat anei ji a, thupeh khat koipi ji ahi. Chubang a chu ho jong tua hi thutep khat anei a, thil khat eikoipi u chu. Hichu chu dan lou ahi. Keiman achan diuva kana koipi chu tahsanna ahin thum a, atahsanna uva pan alah lai uva chu, atahsan dungjui uva keiman tahsanna natong Pathen kahi a chu kahin manchah, kahin manchah uva. Tunia hi achan diuva lom, vantil kakoipi tai. Hallelujah. Vantil la hatpi. Hichu lhagao kilou kipi talou. Ijakai thanei kai chu hiche kipana hiche reward chu kum hiti san chung chu Pathen in ihet lou a, hoitah a ana pehlut chan a, ana sim a, ina vetpiu tina ahi chu. Ithohimna chu Pathen in athon in akoi koi tina ahi. Hiche tunia napanlahna Pathen in abonchan ahe. Hiche dungjuia chu Pathen in phattheina kakoipi uve ti hi thasei lou diu ahi. David chu chapang ahin, ama lungchang a kona, ama muna Goliath tha ngamna lungchang chu anei lou ahi, sama hina chu. Ahivanga vantil a gal hatpi, ahangpi, ahatpi, Michael vantil kakoipi jeh a chu, hiche thaneina jeh a chu, hiche aumpi thaneina chun ngapchatna nei ahi. Hallelujah. Tunia hichan gei chu Pathen in ama eikonpi tauve, vantil te kakoipi tai tauve, hiche a chu eiho le ikipat phat me. Hiche sanga hat cheh a ikipat ding. Si nei lam nei Pathen kahi chu. Ilungdon kei kahi e. Ipi jeh, ipi kate la ding ham. Keima eipohsa, posa kahi. Hiche a chu Elijah themgao thua thuhil nei nei kitau chu na. Doi le aiya kiheina bol ho, milim semthu, Pathen dang ho ho toh keima eihou eipohsa ho kachate hi kate ding ham ti chu. Hallelujah. Te lou ding, hia chu si nei lam nei Pathen kahi. Hiche ngailutna chu chang hi, tunin i ol tai thei le tasam thei pouve. Chea Pathen dei ma kalson uva, tua hitabang kikoipi ho, ilhun ni teng ule, tunia nathohgimna, aphatai, asottai, ni 600, ni 700, tia simpau hi, tunia mihing kama lang ana sei ding a chu nasa mama ta chu koima jao vannoi a, hiche report hi ta chu Pathen thangvah in ana. Ilam kahei chu Lalpa chu chu min poi u te. Tunia, phattheina nachan diu te. Poi a le, iphattheina diu chu sang val ding ahi chu. Phattheina sang ding le thohgimna sang ahi chu te. Tunin kan thohna ho hi, hoi kan sei nan. Atheng theng a. Challenge kabol ngam kit. Koima chan mo jo pon te ding ngam kit kahi. Seidoh lou tampi ahi. Sum bou. Hahsatna tampi hung kipal val kai ho hi. Pathen thangjal, Pathen kathangvah. Tunia hi eiho chan hung thei a, pom thei a, Pathen thangjal ahi. Ei hahsa pa vang ahi, Pathen thangvah thei. Henge. Ibon jong hin ta. Pathen thangvahna vahchoina kasah. Jan la in kalungthim a khat hung ding kei. Kasei mama chu. Direct. Kahung chop lutlut na lama hi full speed a ding kahi a chu. Pathen thu kahung kisem phat na hi chu lang. Kahung lenlut kit le Pathen in nasatah a speed hatah a en keisah kit in Pathen kathangvah e. Kasah lai hi, lai le thu le, poimo na lo sai ni kidoh le le tin. Kalungthim a ana kilang e, ka tute ipi ham, ipi ham kathou le, kadong le na le. Ai, chu la kajan gel le ne le, koi pu le le nan gel le, bul ne. Ama jan Pathen kathangvah e. Abu ha chu, oi, bi na mai na he, a sa he ni chu, a te, a gel le, ni ama ha, pa ko na so sa. Numa le ka, a chu, chu, an sei ji. A chu, kasa han le, hung ke tu ji lo na, ko te ko hong lo. Jan pu ni la chu. Oi, pu le le, me ba le le, la ka pa nai, tin ko le, ki hong ba lu ke na. Ipi ken sei, ama pao an sei, tin, kei pao kasuto, hung kito so. Ipi tha le. Doval a len khovel ahi ti chu ni na ka hung ti. Gal a len ni ahi si le. Hiche ana abul lam pa chu chom ta le, kei kalungthim a hung ding jing chu ipi ham tile. Malai themgao ten apui ma chu. Lhagao in eipui uvin ti chu. Thema hi. Pathen in tua eipui pau hi. Kasuto le, kakipah behseh chu la chu kalunga kilang ding in. Ala, athu gel kumin, Pathen thangvah in chu sakom le. Inam pumpi vang in eitao diu ahi. Pathen in thupi nei ho, esu kei uvin. Ahi, hiche chet chet hin ilam ding in, ko, thei chet na ko, ko,